Koi hijongle, Beit Mishpat na akihedoh kiti phot chu, Gemara Masechet Sanhedrin a achaina langa. Chule Shulchan Aruch in ipi asei e, Rasha ahin, Torah jalou tah a bol ahitan, Moshe Rabbeinu Torah chunga khut lhah a kisim ahitan. Hia chu, mi khat chun, ajinu chanvo channa thei teitei dinga, ate apu gahe, Beit Mishpat a gahe ti ho bang chu deisah umlou va umlou ta chu. HaGaon Rabbi Tzvi Pesach Frank zatzal, Orech Din khat koma, ti chu lawyer khat koma, tshuva suna, thu athot a na. Hiti asei. Akhat pa hi lungdong ahi chu. Iti dan a, Harav, kei houbol kahi na. Lawyer kahi nai. Orech Din kahi nai, houbol kahi ahi na. Iti dan a nangin, henge, Beit Mishpat chu Beit Mishpat ahitai. Imacha hipoi tin tang. Ibola Gentile ho court toh nate ka am. Harav pan in sara bolna. Thu tamtah asun e, sutna bana pi. Mi khat chun, ibola Gentile ho court na kihe ding asur ahi kiti ahi. Ajeh chu, Gentile ho court na kihe ha, ahi a, ahi a le, a Pathen u. Chule adan le mol ho nasuh loupi ahi e. Hiche chet chu Israel a court na nakihe jongle, a shoftim ho, ada amaho, iti sei dem, a judge ho, nagasuhlet ahi e ti. Nagasuhlet na amaho dan, nagasuhlet na kona chu, ka Torah dan le mol u hi, imalou ahi ti naphondoh u ahi e ti. Ahet diu chu, Gentile ho sanga khoh jo ahi chu, Gentile ho in Torah dungjui a halakha tan ngailou pi. Ahinla, Israel ten vang, a Torah dungjui a dan atan teitei u ngai ahi chu. Ajalou theilou ahi chu, a Israel te dinga. Hia chu Gentile ho sanga khoh jo nalai ahi chu, Rashba di din asutna chu, asei gimnei dehset kit ahi chu. Ipi asei, hitobanga Beit Mishpat na mi gahe chu, Judaism dan le mol khompi jouse ahet chim got ahi e ti. Ajungpia kona bol ahitai. Keu seh chu lou a, a dayanim ho, a shoftim ho keu hilou a. Amuna gache a gakihe ho jong na, chule a chu pohnat umtah khat chu Israel gam vaipo ho in, amaho dan le mol sem ho, chepi dinga ahin pampau hi na. Pohnat um lheh jeng e ti chu. Hia chu Torah lallukhuh, taute Torah ponlap kidop ho dinga, hiti sanga hi pohnat um jo ding dang um tahih e. Torah nungsunna chikal lhah ding dang um tahih e. Kin loi tah a, Pathen chu a in muna hung kinungle loi inte. Chule hiti chu, thutan vaihom ho jong, ahi ding dol tah, Torah thu a thutan vaihom ho ahin tundoh lou ding ahi. Chazon i sunga, ahin sutpeh a ipi asei. Akikhetna ima umpoi ti, Gentile khat in, amaho dan dungjuiya, a court uva dan atan toh. Yehudi khat in, eiho court na, Gentile ho dan a thu atan toh. Akikhetna imacha um hih. Ipi asei e. Ina deisah umlou nalai ahi ti Gentile ho sanga. Ijeh inem itile Gentile ho in joh asei bang uva. Chu amaho ahitai, koiman thupeh apeh lou pi chu amaho koma. Nale, Torah dungjuiya thu atan ding. Yehudi ho thupeh inei u chu la, afilu hiche hi khosung pumpi khat kinopto jeng u hen lang hi jeng jongle, kinopto nau chu imacha um hih. Keu seh chu lou a kinopto nau chu, guchatna dim ahi, Moshe Torah chunga khut lha kigo ahitai, ati tabang. HaGaon Rabbi Yitzhak Isaac Halevi Herzog, Harav Harashi le Israel, na Israel a Chief Rabbi ana pang hin tin ma. Ipi asei nai, Israel te a in gam a, ti chu, agam sunga ahung cheng kit ahi tauva le, pa pohnat um thei in, Israel te hin, Gentile ho dan in thu akitan nalai uve. Hiche hi, mi khat kipatdoh a, Gentile ho court na kihe sangin, akhoh jo e. Israel te hi Pathen neilou ihiu tam. Dan le mol neilou ihiu tam, chas v'shalom. Chachamim hon asei chaisa talou ham, Masechet Shabbat daf kuf tet amud alef. Israel gam a boina hahsatna kitoh jouse hi, amasapen tah in, dayanim ho khol masa uvin. Kiti hilou, mi a chu, ehe soh kei tauve ti chu. Israel gam a pangal hon, phulou lou a khat aga mo sut lut thei. Gari a khat tah lut, atah liu, na. Gal le tol kitoh, kitoh hi. Hiche jouse hi ipi jeh ham. Ajeh pipen tah chu hi. I shoftim ho. Nale. Thutan vaihom ho. Torah dungjuiya tanlou ho jeh ahi. Achu leiset chung pumpi Pathen hetnan in lo dim tokah seh vai chi genthei pipen tah diu ahitai. Chu Rav pan Shudi Haveda na, Chelek Dalet Siman Samech He ati chu.